Baru saja menempuh perjalanan jauh, saatnya berikan perhatian ekstra pada mobil Anda. Setelah perjalanan panjang, mesin bekerja lebih keras dan perlu perawatan agar tetap optimal. Lakukan tune-up di bengkel Arumsari jika konsumsi bahan bakar meningkat, performa mesin terasa berat, suara mesin lebih bising dari biasanya, tanda-tanda kerusakan ringan mulai muncul. Jangan tunggu sampai masalah semakin besar, segera lakukan tune-up untuk memastikan mobil siap beraksi di perjalanan berikutnya. Lebih cek di bio.